Shalom mamanginang horas pajupang musihita di acara tahun acara ibadah pertanyaan tanggal 10 Tolu tanggal 10 Oktober 2025 di minggu 10 lalu dung Trinitatis turpun ijamita di Bodarion dibuat sian Evangelium Lukas bidu 10 lalu mamuk kasi na sada tolas toy walu kopi ni minggu nunga takas huida buhin di bata atau aku telah melihat Tuhan. Nah, turpun jamita boy matajahan non di kolom deskripsi manang tajah hadil kitab tabe songon ma penjelasan di khotbah. Adong dua halak na dibahas di upama na dipasak Jesuson di turpukon. Na parjolo panguhum na jahat na so biar mina debata jala dang perduri tu jolma. Biasa na sarot bang doon. Jolma na so biar mina debata jojot doi jolma na so perduri tu jolma na asing. Dang adong nature na boy si harap penonton sendirina. Apalagi mulo na sida sa halak panguhum lamu repot. Nasida do na puna sa huaso laho manguhum manang paluahon sa sahalak. Buy ma terjadi kesemena-menaan manang ketidakadilan molohan nasida do na memimpin na puna sa huaso. Jala ulan kahalak nagare do tak kena met nagabi korban sian ketidakadilan non. Molo marhuaso do sa halak panguhum na so berperkemanusiaan aka kau marginal ma na paling marukil alani keputusan nasida. Nah napaduahon parupuan na mabalu. Akan babalu biasa na manginang terguar doon jolma na susa alada ngadong pangsadeon na somal na dihirim na sida do pangurupion sian halak na asing lao manggohi haporluan na segano pari. Jadi dia berharap dari pertolongan orang lain untuk menghidupi dirinya. Biasanya gereja do memperhatikan hajat hidupnya ka jana-jana daun akan nama balun. Nah jala aladion ma sering do akan nama balun gabi korban kekerasan do perampokan. Alada ngadong nama bilebana guar nama salah na apalagi ngama tua kan. Jadi inang nama bulon harwa mengalami tindakan kekerasan sian jolman asing. Jalan nunga saya mengalu ibana tu panguhumi alai ala jolman asoture do panguhumon dipersoda ibana do alu ni parponon. Alai tum pesonguni dang hia madele jaladak hia masohot parponi lao mangulahi muse mangalu tu panguhum na jahati. Mangidu keadilan ibana torus manurus tu panguhum na jahati. Pitori maau maralo na aloki na ibana. Namandok pati kor mauhum humopo pau. Tegakkanlah keadilan atas diriku inna. Jadi ala saya mulak ala saya terus para ponon tu panguhumon magido tolong terus ujung-ujung na di pitori bana ma perpuni. Dang ala na asirohana mangide perpuni, dang ala na panguhum na adil jala berperkemanusiaan di bana, dang na ala lahu menjaga nama baik na di tongan-tongan humulang na alai asal nong serobe inangi law manang nengi bana taring tu pangidon nai aci ulum bege mau sumno mula aro terus tersongoni ma. Jadi tayi na mesona manginang sakar-karas ni batu manang sibin rupani molo say manete do aik tu atas ni batui leleng lam leleng gabi marboga sa batui jala boy do marlubang batu na masay karas boy do talu di bahan aik na sumargogo molo say di dati torus. Jadi jolma ipe sawani do manginang lasongo dia do jukul di jolma molo say dia juanju do torus ujung-ujung na boy do mengahlai bana. Ido si pasaton ni upama ni Jesus kon dihita harus jolma na paling jahat pe boy do luluh manang mengalah tu pangiduata molo say di dati torus lamma debata parholong na soha tudusani. Na si pasaton ni Jamil so na mainang adong tulo manginang na parjolo unang masa dihita martangiang. Opukta si Martin Luther mandok sonon kuasa doa itu sangat besar sampai ia mampu menggerakkan tangan Tuhan ninna. Dang adong tangiang naso sahatu debata jala dang adong tangiang naso dialusi debata alai adong do tolu alus ni debata tuak kacangiakta na parjolo olo atau ya na paduahon daong atau tidak na patuluhon paima atau tunggu. Jadi molodang mamitor dialusi debata tangiakta tati rumah semangat ni parpon nama balui na saya menunu terus mengido so marna loja tu panghumi jala unang kita gabi ragu manang sanksi di alus ni debata aladang marnaro alus na gabi ragu kita gabi sanksi kan tajama di Yakobus sada ayat orang satu wali dua sonon alai di bagasan haporsian maibana mangido unang marganggu ni roha ay naganggu rohai tudos do tu galubang ni laut napi na hutur-hutur jalan napi na lindak-lindak ni alogo unang man di perbaga roha ni halaki jalo onna agia ahasiat tuhani ay halana mardua roha nagaor doi di saluhut akadalan na inna. Napa dua huna mengenang porsea di hati goran ni debata dot asini rohana. Molo na tutudo hita porsea tu debata, lapatan na porsea do hita di dua sifat ni debata. Ima Allah itu adil dan Allah itu kasih.
Na partigor de bata jala parasi roha. Hati gor ni di bata nda ada sada ancaman na lahu pa biar ni jolma. Alai ondo sada ujahan ni pangkirimon ni na porsea terlumobi tu akan tersosak dang adong na holip sian pamerekan ni di bata. Jala jalo on ni jolma itu haduan hombar tunan yulani nasida. Jala para si roh di bata nina lapatan nak tidak ada dosa yang terlalu besar untuk diampuni oleh Tuhan. Dang adong istilah dang layak jolmai dia depan di bata. Langsung dia pi balagani dosana. Asal maulu rohi tatu depan nak manopoti dohot manol soli dosata. Jala tapar hatutu patuduhon hamu boni rohatta tuar bani di bata. Percayalah penantian kita tidak akan sia-sia. Jadi satia mahita di hapor serta tu di bata saro di ujung ngoluta asa moloro ari ni Tuhani berengon nama hita manotong di hapor serta songon soda lagu rohani di halak Kristen dok. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia inna. Hola nak halak na manotong di hapor sianna do na pajupang haduan dohot di bata. Na patoluhon hapor sianido patauhon hita satia tu di bata. Na rodo ari ni Tuhani jela moloro iba na haduan tu portibion ahado na diidana di bagasan dirita. Halak na subir mangida di bata do songon panguhum na so tikor rohai manang halak na satia jela na daulat marroha songon parapuan na mabalui. Hapor siani tudos mai amanginang songon payung di tonga-tonga ni udan. Adong pe payungi nda ada lahu pasohon udan manang pasiapun udan alai lahu pacauhon hita bertahan asa urang maraik asa urang matonu hita di tonga-tongan udan. Payung tidak dapat menghentikan hujan yang membasahi bumi, tetapi payung dapat menjaga kita dari gempuran air hujan agar tidak basah sampai hujan itu reda. Janji Tuhan adalah sebuah kepastian. Janji Tuhan tidak pernah datang terlambat. Tapi waktu Tuhan bukanlah waktu manusia. Ia akan tiba ketika waktunya tepat. Di bawah ini pai maro hari ini Tuhani tetap mahita bertahan setia mahita di hapor serta unang olo hita menyerah. Amin. Imam manjo na boy huwag kami semoga boy mangurupi akadongan na lalau paradehon jemita persangyangan tumingguon. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.